Penyebab yang paling sering itu karena infeksi virus. Yang kedua ada infeksi bakteri. Ini lebih jarang sih, tapi bisa terjadi. Contohnya Streptococcus yang menyebabkan radang tenggorokan atau biasa disebut dengan faringitis. Dan penyebab ketiga itu ada alergi. Reaksi alergi terhadap debu, serbuk sari, bulu hewan, atau cuaca dingin bisa menimbulkan gejala pilek, hidung tersumbat, dan batuk. Apalagi di waktu perubahan suhu mendadak tuh dapat menurunkan daya tahan tubuh sehingga lebih mudah terkena batuk pilek. Dan penyebab selanjutnya bisa terjadi karena Next part selanjutnya.